Tini nali tu mafan la so video long nang kiwan pila bangki koson si learner license ka apply nang jima la so puthak nili full guide nali tumhan la so video long nang than pachini ponik po nali tum la so video ke lang pen stami nali tum hemi ni lun pen learner license la bangki apply thek ik po nali tum jong si la so YouTube channel la long nang kahumri milang tu deka chingon pen nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon tane non pathiek pen koson si learner license ka apply nang jima la so process le lang polo nang la pen che than pono nang tane non lang polo nang koson si online pen Assam learner license ka apply nang jima la so agait nili nali tuma fan non nang than pachini ponik po la pen nali tum la so video kicheng pen kijut anlang iglo polo tang ti nali tum hemini lun pen stami learner license la bangki online pen apply thek po tangke apor pathiek pen non chithan polo na la pen video chengche aprang aprang nali tum han tuning rilo jang se nali tum la so YouTube channel subscribe rilang prote prabjen pen nali tum subscribe ikon tane non koson si learner license online men ke apply ning jima la so guide dak chithan polo na la pen lang polo na kicheng se nali tum theklongji this guide is provide to step by step process to apply for a learner license LL online in Assam using the Sarathi Parivahan portal. It includes eligibility, required documents, process step, and important notes. Tapi non labang so alo long kitok labang ke koson se online pen learner license ka apply ning jima la so process aputhak se dage tok pon lo labang ke nali tom lakai ke kadu kawe ka apply i website pen lo Parivahan website lo lapen non ini nali tu mana kita ponji la bangke como matum si learner license ke apply longjima lapen ku PPA documents si kenangji lapen ke apply nangji a step mate a process nili nali tumpan nang than pachini ponik po lapen non chethan polo na eligibility la bangke la sonlo nali tum jong se LL afan apply example te nali tum arta la bangke 18 years complete nangji 18 years complete play pulotang te nali tum la 550 cc agari mate a motor labang pulotang te 16 years abang phu mate abang fitum stami labang ke apply long pu wifi stami da a process ke claim nangji do parents atuma documents nangji lapen dak banana process nangji kaprega ni nili nali tumhan la 16 years atum koson si learner license ke apply nangji mala so process nili na than pachini ponik po la non nili na than ponji la bangki 18 years arta tumpan lo lapen arta la bangki 18 years nang po lapen applicant must be physical and mentally fit nangji lapen nali tum la learner license ba driving license ka apply ji apan hala ka apply vek abang phu la bangki ok apran hainuni det nangji la lopulte nali tum apply nang po jongsi ok apran la pu ene nane ari kahino akin kahino atum tadu stami hola tumangki disability la bangso certificate la bang mate physical certificate la bangke nangi kopo la pela solo non bangke documents pu khale lang polo nang ko PPS on si learner license ka apply ji apan documents ke nang jima probab each apan nang ji arta apan le tum birth certificate le pidon le chok kalipote school certificate la pen passport do bolte passport kalipote nali tum pan card le pista chok stami non mulam ke aadhar card si ke hang nailo la si aadhar card la bangke do wek nang po nalo la pen proof of address afanta la son lo nali tum along aadhar card dunang po kalipote voter ID nangji la pen passport la pen ration card la pen dak utility bill mate karena bill la nangji stami aadhar card isiver le duanta choklo proof of address mate proof of age afanta lapen kapre ka documents ke nangji la bangla sonlo passport size photo nangji lapen medical certificate jongsi medical certificate prote hola apran mate ok mimedet jola tum apan bangke medical certificate nang sotpo nang kokpo stami mentality jongsi fit prote alang litum medical certificate la bang pinang ne lapen jongsi arta 16 years prote alang litum la parent consent la bangke nang ekpo lapen non bangke koson si ka apply ning jima la so puthak da step by step process chethan polona kitengsi number 1 step na litum kedam ning ji la bangke Sarathi Parivahan portal na litum ladak thelong ji la bang so link ni li la so video description ba comment box along ni li people nek dat po na litum hodak jose apply ji pulta la so link long dam na po parivahan.gov.in Sarathi service
so dim la so website long dan nang po la pen step 2 la bangke nalitum oda state select nang po state nalitum Assam select nang po la pen step 3 ki claim nang ji la bangke nalitum Assam la state selected pen api oda nalitum apply for LL mate learner license puduji la so dim nalitum ber nang po la pen la learner license ka apply ji a form la bangke number la bangke form 2 lo la pen number 4 la bangke la sono number 4 step la bangke nalitum la apply for learner license pu dim ber igdet pen api oda nalitum documents ka upload nang ji details fill up nang po oda ketok an kenang ji ana details la pen details fill up tang thalte nalitum documents upload nang ji la bangke age proof of Aadhaar card upload na la pen address proof of tame Aadhaar card upload nang po la pen nalitum da photo nang ji la pen signature nalitum upload nang po la pen hai upload thai pen api fill up thai lo upload tang te nalitum submit nang po submit date pen api fee mate application fee la bangke pinang ji da ke to ateng bolte 150 plus test fees ta me do iklang la bangke kane na enje exactly ni rista me non la aret bangke dak nangli to manan than pechini pontek dat po ador la bangke kane payment bang pinang ji 5 ba 600 an pinang ko ka thek ji la pen payment period pen api puthot step 6 nalitum ke claim nang lang la bangke odak LL test afan stame nalitum select nang po LL test afan nalitum tibok he DTO mate RTO adak chongwai nang po la pen chongwai det pen api nalitum puthot online nalitum test pi thunang po nalitum offline le test pidam stame chokji la pen online le pista me chokji athe manon molom ke online penang same asi nalitum la online pen bangsi test bangke pinang po la pen online test la mate written test nalitum ki pinang ji la bangke copy pia question se oda nangkar ji mal la bangke traffic rules la pen road safety la haya hin sinalitum hanar juik po hodak nalitum traffic rule la symbol la ta du exi hola hai symbol nalitum odak answer bang pidun theknang po la pen kadu ka pen 60 jong sinalitum marks long poltel nalitum la LL bangke pass ekpo la pen 60 pen jong si akizum jong si long polotang te 40 30 vet poltel LL bangke nalitum pass pidet po mate nalitum la license la bangke long ikedet po la se non mulam bangke YouTube long stame doigo nalitum da YouTube long la LL test koson si kipinang jima la so a video nalitum jong si rilo pulto dak long iksi la pen hodak kelang pen stame nalitum LL test la bangke pidon tek po la pen la bang so learner license ka apply ji la bangke mobile pen bangun nalitum malong apply ji pulte laptop ba PC do nang ji la lo pulte nalitum learner license bangke apply unji la pen nalitum jong si pass igalo pulte nalitum direct online pen le download stame chokji kali pulote nalitum RTO office dam pen stame learner license akar la bangke hodak pen stame nalitum long pon ikpo la hello step by step ka apply ning ji a process lo nili puthot nalitum manathan pachini pon thu ikpo prabjin pen kichengsi nalitum paribahan apps tong dam nang po website along pen oda Assam state select nang po la pen oda nalitum theklong ji apply for learner license puduji hola sodim ber nang po nalitum kenang so details fill up nang po documents nalitum Aadhaar card upload nang po photo upload nang po la pen signature nalitum upload nang ji la pen lahai upload thai pen afi nalitum fee bang payment nang po fee 500 society data thekji afi bang ke la pen nalitum la LL test afan stame select nang po nalitum DTO mate RTO office select nang po la pen select de pen afi nalitum online exam tong nang po mate written test tong nang ji la pen hodak symbol la bang ke nalitum la traffic rules la pen road safety la haya symbol se do exi la symbol nalitum pang thek don thek nang po chini nang po jong se nalitum la 60 jong se long don lo poltel LL mate learner la bang ke nalitum pass po la pen akar stame nalitum download long ikpo jong se pass pe pulote nalitum la bang so akar stame long igedet po la pen puthot nalitum exam bange tok thu nang po la pen pass lo pulotang te nalitum akar la bang ke online le download stame chok exi kali po nalitum RTO office dam pen stame la bang so card bang ke nalitum cholai damon lo tase important notes puthot ni linalitum manathan pechini pon thu ikpo important notes la bang ke nalitum ka chin nang ji kinang sot nalitum learner license la bang ke 6 month phanan chot director 6 months chiklojon to permanent chot la chiklojon to ang
jong si chok ik det lopul learner license labang ke invalidated po mate azat asai long ta wang labang ke suli ledet po la chiklo jon chawang bong senali tum driving license bang ke apply do nang po la pen learner license long det pen piniason jong si learner license nali tum long lo plotang te nali tum dak chiklo jon aning hong nang ji chiklo jon pleng det afisi nali tum driving afan bang ke apply long ikji la pen driving jong si pini son apply lo plotang te nali tum pini son apply te 2 days nali tum hong nang po la pen driving license bang ke nali tum download long ik po la pen use make po jolalo asi learner piniason long lo pulte nalitum 1 month ing hong nang po 1 month pleng det pen finalitum driving bang apply nang po driving license upon la pen driving license jong si apply elo pulte 2 days finalitum driving license la bangke long iglok po jolalo lalo la pen jong nalitum jong si LL mate learner license si do chot lang pelotang ten nalitum la gari nalitum la motor long stame L sign bangke nalitum pabon iknang po jolalo la si ke planning jia process ba ni li la da ke tok pen things ti nang than pachini ponik lo la pen koson si nalitum full la process nang ji bolte ni li already video ka upload pon do ikelo nalitum lang dami kon dalo bolte nalitum chini ponik po koson si LL la fan ke planning jima la so a process la bangke tapi nili non putar new LL koson si kayak planning jima la so putar stami nili la so YouTube channel long nali tum hana wan pita prang po tapi video nali tum share ikon kan mas share on karbiang long aras tami pachinik nang la pen palang ik nang tapi la son video mate la son update nali tum kilang wer japan pura la so YouTube channel bangke tini pin pen nali tum subscribe ikon tange do me thak me kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do anfans tami nilin pen kardom